Jengkha long edona hem mi chodet sikala ki si sose hem hormu kinahok. Karbi Anglong Thomas Council along ki be ki chia so to maphan voter list along amen kang than ponasai ki claim det ji aphan prabjin pen asai deng ponang ji pusi angtong ti pen pachini pong. Lakhahini paklang so tovar kavialam birta ke paklang dona jok em surjorong phar comments ki pidona puthak rat pen phirang kya mai kangni. Visit Langni TVS Depot, Birla Depot Manja Road near HP Petrol Pump. For more exciting deals, contact 9954-577-274, 9678-687200, 7099608726, 9365-48232. Easy finance option through TVS Credit, HDFC Bank, Axis Bank, Exchange Insurance and Renewal services are available. KarbiAnglongLIVE adaba birta long peneli sami beauty bepi pini birtang ton pen arjuponitha. Hemmi kecho porhud hemalo munit joktave kupi ko son penone hemmi kecho maduta chiniun e karen penta haipusi raratum than pon. Jengkha Municipal Board ki parlo Jengkha Outpost adung het veterinary adung along kido bijoy adhikari hem kupi ko son penone anarlo porphai hinia pormalom hemmi chudet. Bangso birta kachita raratum kiram tun jephan mathaponlo. Bonta bangso hemarlo gas cylinder ke thom ando hini ke ingbob delo isia bangke ingbob pelang raratum cylinder kangbob ka phiri pena joksi miedung pethai hidetlo. Bangso hem mi ke cholong ajara hormuta chilong dun dedetlo. Ladak sok munkep tangka kereng sika suri phukep sose phule phuko kasu harlung almira paleng peri documents osomar ke charia lu anta chilong dun dedetlo. Hemmi ke chopen rardum fire brigade sa tumaphan birta pilo monta kahi lovinga dim pupena jog hem mi chodet ansi nangli ronglo langka nathupen ihum banglo napen aphi hamrena nathupen ta fire brigade sa tum bangsi nang buirui fire service tum dongkamukam napen khironia dagalong avedera jo raratum kisung phunanglo nasi arpugi do tum prabjin pen mathapon ra khironi dongkamukam along fire brigades padu asonte raratum ke joy Doji puta hadagra tum ningjering ti. Bijoy adhikari ahem asora bangke arleng pi pu. Arleng pi mane nite po haya supi lo, ni banga pinu lo. Mane soke edam jujui lo, amat hem ta cylinder ang tonan na sop ta bon te kang esedam lo he kita ma bangke. Mane cicini ne delo lang ta mane ni libanga jengkha dam lo, jengkha pen bang lo mane bang sithan lo he. Hala so hem ke mechodet bialo amani li be ko ma hem lo bijalo mana le lastuma hem adung dosila te hem si chodet bon bijalo he lang dun lo he malang dun pe na ma ni bang jedlang dun lo ma poni te po haya su ke hem le ma punchi kuri lo jalo mane la tum hem mechodet hajak bialo he than lo amala kana khobor pilo che bang lo ang ton cylinder almari sang sok ta tris mundo sang ta pinang ando lo poisa ta apenan hambang bahera sido ma di makosa na sok non ki ma hedi so ki penon nang pathai boy nang pathai lo pinang ando so ki hai ke bai phan hai 50,000 bag to buko nang pathai nang free hai chupon delo ser rup ang ton anipia gas cylinder anipia ser rup anta cho thai lo Hem jok ta vedi so hem jok ta vedi silo current pensi sumar ke la hai hello la hai hello sumar dang jo la tumta bang ma documents anta chola lo abang ta vela tumanta Usoma handang kan itu mah hem si cepon det dari jalo itu hem pensi cebok terma. Pun de kon bag dup lagi kan hok ya. Pinangan dulu, 1-2 lek apa saya dulu pinangan gas hanta hai lo mati. Hem ke phelang hem ting hem. Ting hem pusita. Kalau bukan ke pinilo belen phelang hem ta do tang hom pare la tinga hem ta 2 room to 3 room do pu berenda pu kita berenda do Khironi pen mohanteron KarbiAnglongLIVE. Moran pen mata Autonomous Council ke longta aningkan do elang bonta moran pen mata ke tum ansi vote
joklong chotji lapen kilik thurlong chotji pusi Assam cabinet pen pangdakpon etlo. Laso puthak Moran pen matak Autonomous Council 6 schedule ke Assam government pensi ki pichot. Lasi Moran pen matak akhi tumansi vote joklong chot jipu Assam cabinet pen pangdakpon undetlo. Bonta KarbiAnglong Autonomous Council ke central government atum pensi 6 schedule ki kim kirang pon pinakjok Assam government atum pen la sosai dengpon unedelo pusi KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuiram Ronghang pen pachini pon. Hala votali salam pubo. Hoda ke state government la so decision la take itum ke 6 schedule long sike tok ang. Da ke close ide long ke do paragraph 20 long ke da ke 6 schedule area pulo. Sa 6 schedule area ang mongta da bang ke in close ide long ke dok do da ke nangyong si voters lo pulong te nangyong si India citizenship lo pulong te nang artai long sin kan kora follow pulong te close ida teng ben ke nang council election da chupati dulong lo da tok ang da ogola tum ke da council state government ben ka create moran motok itum ke 6 schedule ke itum ke central government be sinang e pia 6 schedule Moran pen matak Autonomous Council phan mute KarbiAnglong Autonomous Council 6 schedule C jakong kithelo bonta Moran pen matak Autonomous Council tum ansi kilik jogdunlong choji puasai ki klempon thek det pulote KarbiAnglong Autonomous Council tum ta klempon unangpo athi KarbiAnglong Autonomous Council long akimi voter list silam nang jilapen kibe kichia son atumaphan amen ingthan etnang ji pusi karbiara tum airset phungset nang chisongsi high court along penta order anta long etlo bonta KarbiAnglong Autonomous Council tum la so sai ke pachun thek thidet mate claim pon pedetlo lasi ason lampathi bomlo lasi alam pathi pa ong era laso asai prabjin pen ki pachun ponja phan sai ki claim si ki melu pusi APHLC lamjai sarpu angtong ti pen pachini pon Moran pen motak Autonomous Council along la Moran la pen motak pen akapega khai tum ke vote ke pidunong lelo pulaso Assam a cabinet pen aso alam rai ki en pensi alam ke hunang chulo mantidi la si dak si em jasmet pet alang ni ganing je bangalalo hala ke state pen kaselama council long aposil la ke state to maning hanga teng pen la ke lang tum pinchong on posipu la ke kalang lo mene sita dak ilitum KarbiAnglong Autonomous Council long alam che thanam lo pulotang da dak bangke aja kong thethumuchot lo lake ha India a constitution mate India amhang ke theka hotamat si ilitum 6 schedule ta amhang thekum plot lo pulotang te dak cabinet a decision pen an parte dak ilitum Autonomous Council a 6 schedule si aja kong kang tang chulo la si em kaning ge do thulang dak KarbiAnglong Autonomous Council ar lu bangke komatni hong pen ke bang tu make chi ke be tum sita voter list ong amen to kok ladang te thurlong lo ma joklong lo posi po sita alangli isiala mang te ne boblo la so district council rules alangli chelang nam pamilu pulotang te haladak India citizen lo tang te thurlong po pula anvet kalilang vote joklong lo te thurlong pula anvet kalilang komara tum si vote ke joklong ni hala talam the dong lang mate Lasi hala non ke do bom mate abana ron bangke la ke 6 schedule long paragraph 2 sub paragraph 6 posipulo angdeng pihini angdeng so throk lo hala so long ke tok hala so aron pensi non ala non council kachari ibom hala so aron bangke selam lo setelah so aron ke chok chilu pulo gente la ke aban lo si non akimi aron selam tunang po pot si Guwahati High Court along case pidam choklo PIL 9 2017 hala so PIL high death pen Guwahati High Court pen lamrai ki bigil halo KarbiAnglong Autonomous Council atum chiklo yon thomang bong pen aron akimi selam nang populo council atum chethagon thulo chiklo yon thom ke uni chiklo yon throk naing pulo chiklo yon throk ta por pidalo chiklo yon throk pidal pen non ke jo chiklo yon throk ali non ningkan throk asosilo kunal aron kente lage Kasi hala abban aron alam problem dia bangke claim nang nilu CM ke haida. News report KarbiAnglongLIVE. EM surjorong par social media long hini comments ki pie puthak lamklar ke hang alang ni kitok hai ke bai attractor jongsi rong bong tovar padamaret pulutangte konar tovar si ki dujilang lapen
vote le pidunde sita election ke dojibo pura em sujo rong phar social media long comments ki piduna puthak em rong pharapan paklangsu lakha hiniarar tumpen lamvoi ke hang Kidamtang jakhoni phai trogani lakhain korahini sarupathar MEC constituency ke parlopon paklangso number hiniarat akisung naike tovar puthakhenlo lasi isi tongsekot pen phirangki atuma phan kachu phaponake tovar alam pen em surjorang pharaphan karjuponake inut karbino thomas council long em surjorang phar news long comments kipidun thap varat ke chilonde alangri ke inut em man pen ke dobang kalikalang comment ke tokdun thavarat ke chilonde Lapen alang li puthulang vote le pidun deseta election ki dojibo puta puthulang lasi bangso lam the puthak paklang so lakha hiniara tumaphan em surjorong paraphan klardak lamvoi ke hangmate karjupon pedu Lapen KarbiAnglong Thomas Council CM Dr. Pilram rong hangphan chuningri em surjorong paraphan kachithan chipari jephan puta pachini em surjorong parnang liya japena saminli tumhan lamboi nang pivek nang ji Report ma pulote hala sar ni nilitum media bitum han sophar ni ke nilitum han nangke lam nai pudun vote le jokje seta election le dojibo la puson senai pu la planke toba tractor le dang pulote kunat ali sigi do lang la puson sin nilitum han pu la sila salam over dan nilitum han pivek lang je nang li ke the ke ding man pen ke do bang kopi ke matha senang li la salam the bang ke kaninje iglo la nilitum han ke la salam the bang ke lamboy nang chi pivek nang ji nilitum me kadok ka ve ka Paklang sarat ke nili tumning ki pung si dolo kalima kalang don marli Ahoklo tovar plotang te tractor chot kalisi ajara garis tame dampo bonta paklang so number hiniarat ka cheleng tovar bangke ka hengdo akile kilit parpi ga jok ningkreng pia porhut ambulance santa wanghai he bangso tovar puthak MLA Dr. Numal Momin tame kilik aprang lote nang tumarong tovar ke himamaloni ang omason si panai bot pupu apong lam chipi tekanglo Bonta non po anta tovar bang nang selam pipeder bangsi kopia podloma pusi karju nasi votere pu ingreng dilo hansilong pangphalipu wasaram thiason mo election porte lam thu lam dok pen tovar nang selam pipu puke nilitum kroi krilo non pen aparke nasi non ki bangji MLA election aprang jongsi nilitum paklang su lakha hiniarat akar I tovar abang nang selam pipe protangte election ledo sita vote ke jogjelo pusi ningje thip Aku nilitum avot jongsi kinangji protangte nilitum akar inai rogang bong pen national highway thongke basir ke balong kachitok dona tovar nang selam pinangji pusi paklang so lakhahini sirvom polling station arar tum pen lamthe chipaklang pong nilitum akisu alam the chithando harbang so nilitum sorsar se alam tum phan ben mayuk political party phan tanitum sorsar se alina pino alina patanon pambe la chodet nilitum pupe pen hala panglem chok nilitum pupe pen ke theding no sorsar nilitum ave bonta sojorong parang liak ke hai nai pudulam thila pelo tractor pabang bomta kunasi alik doyelang sine pudu selang li la pu an kam tha kang dai lo alang li inut kithe ke ding bang pulo si rong ali ke tractor bang po bike ta bang po bus ta bang po je BJP meeting hot la puson si rong ali bus ban lo di khata ban bidena po sila so hota alang tum ke la suali je bang hai se ha ka prek ador so pen palang so no ali besi bas tang toi মানে alang li election bang ke hala suna na boy du bang ke election le vote le election le vote le pipi se election ni doji bu tamela solam bang ke kalang lu tuma palang sonong tu mama sing timo polling pen ke vote le do election le vote bang ni ta du ko tani tum election du ko tami tum ki jok bang jok dete ni tum ge jok jelu ya simat hala tum an rap tum tami election si chingwai lo ma sing timo arong arap man ke mane tum ke alina pipe ni tum mang ke election mang ni tum jok khelu se tum cherai pon lo Bokajan penananterang KarbiAnglongLIVE Kipathu ningkarong kachipi penta methang e ok pran phan ki mesen ang thekdo lapen methang ok pran kachipa prangset nangjia phan abangke kipathu hinke kinangson lason si pini phuloni borsing ronghang pathua klamlong kapta kap kipang chengpon
Bangsu pathua long ong dung than bang tumate havar ke harang kang ke do than bang tumsi pathu pono. Pini ke chengsi pathu pon lake havar ke hat block pen langsung me pi block a than bang tumang bongsi pathu bang cheng pono. Kapta pen lason pathua hinta kinang sot mate ok pran aphan pathu pen ta ki medo la pen gi chu gi jun thap au sumar tuma phanta lahai pathu na ta than pon thek ja pon thek rote la ta moi prang ke wang jiu sumar tum ta charli dunte misenji po ki mang padopon si bangso ke pathua sai deng pon loputa pachini pon Bangso pathua klamlong phuloni MEC kangbura killing stame RD pidonsi chitong dun la pen phuloni VDC dhoniram rong hang stame aluhiaman pen chitong dun deng komalong arahat la pen nam yang ke sige langsung blok langsung pathu kapta pen langsung organize bang committee kalam no athe non ori gini tumha la sise ke pathu ke pathu Lapen ke national international law pathu langgi la sawal sai ada kong international langgi ke no lancho kali kapre non competition pen jelo music pen jelo Karbi Anglong doan standalan di competition no bekondi la sawal ingam presiden mangkan no so think bro tante tim Karbi khai mane ke frangi la sawal ing ketan ada ke wong dolo Pening pen ladak indeng ke thom lo ke patitan pening pen kapta pen si pini ani bangke ni litum lada borsing rong hang ke pathua klamalong ni litum pini samilang so blok under sabkata hawar ke hat so ber ke doana blok pini dak ke padopot pini bangke samilang so pen langsung mepi pen hawar ke hat so ke pathu ke pini ani si sanchad na mate yang sana itu kapte kami sini pathu bang dipu pini det kali sar mo 17 na ni ge rong hang blok dopo terus kapta andar pen hamren adak dopo la pen ke 19 na ni bangke bukajan sab kapta andar an dopo Phuloni pendir chuna rongpi KarbiAnglongLIVE Suarlo song abarim nei pulotangte Karbi nimsoching thura song mate KNCA ta isilo lason si Karbi pimaratum sonsuria kidu kisung pen kipajok wanji lapen kachisong ahong klamalong karjab dunjia phanpura pharokreser kebra trokner kebra trokaninkan pai chikloni phai isi ani Karbi nimsoching thura song mahang pathek ponlo lasin non an artaningkan thongkebra serkep angdeng mahang ki thegani ketalon ponje phanpura KNCA Central Committee pen phirangkya mai kangnipo Jakhongni phai krepo durmi arni Karbi nimsoching thura song mate KNCA Central Committee mithang sai hemalong phirangkya mai ingni ponsi non ki wangji pai chikloni phai si bhomtiani Karbi nimsoching thura song mate KNCA ingdeng thongkebra serkep birth anniversary mate mahang ke thek arni aliralon pen ke talon ponje phanpura phirangkya mai pen KNCA amepi kajek tokbipi chunbang maikon rongphar pi lapen arisang ho tumpen klardak pen namthi chipaklang pon Karbi nimsoching thura song KNCA siri PSI hemalong pinilai tum media pangku mate nalatum do ana phanta meni tum hang ting pen ki bang potan tum tum takadom pejirlo la pen kachuro pejirlo kadom pinilitum dak nal tum han ke hang alam tegela pohilo Karbi nimsoching thura song pining an ringkan hongke ba serkep la bang som hang ke thek talon la bang soli tum non ke bang ji Agosto si mate pai si ani litum talon ponji lakeni tum Karbi Anglong adang ki pen litum dak mithang dipu KNCA sai hamlong si pedo ponji pusin tum chirai panglo lapen lamso kachirai long litum KNCA regional team bestami rangji lapen litum labangso amai bang ke litum leadership mate litum kachisong abang phi to an hansi litum chehang lapen gili tum dak tek muchore muchot atum hata chehang ponji lapen ke branch level long pastami ni tum long ate to tum ji doji asila bangso arni ni tum mesen me et pen lawangso Karbi sorlo atum phan kapaching thur lapen ke mithang sorlo aphan ka cherai kom
มิทางเก่งชาวจากคอนเทกต์และเป็นเกมมิทางมานาเป็งก็จะข้างเป็นเจงลอกสอลูกพันกิลังเรมแต่เจเนกตัวอันนั้นพักสามีและบางส่วนไม่ลงถึงทางจริง News report KarbiAnglongLIVE Lakhain ko ratrok Duarbokri MSC constituency ke parlo kohora long phumen ing tiarong arat lapen PVDC atum chipatir piponsi kohora picnic spot entry gate pen chenglok phumen ing tiarong an ke pangthira sai lapen dustbin along ki bi pon asai ke klempon Labangso cleanliness drive mate ki pangthira sai ke klempon along phirangke tum phan chupha pen nang pachini tu na tengke nel tum PVDC pen ki pangthir der asai le ki klempon choji pukali kohora picnic spot along ki joi kelang ki sanga dem along anta dustbin ki bi pondo lapen ke non ki wangji jakhong ni phai crisir cap arni kohora along mass joining program doji lapen KarbiAnglong Thomas Council CM Dr. Pilram Rong Hang wangji pu arjilong si nilutum la sochiklo e jon along batai hini an klempon detlo lapen CM wangji pu porleni tum ki klem trot na pukali Nilitum non ki wang jilang anta la puson thak tha sai ki klem pon bom ji rapen ington pon pe puta than pachini pon thu lapen phumen ing tiarong arar tum stami KarbiAnglong Thomas Council ki chari pon CM wangji pu karjulong penil tum ningarong pikpik loputa chithan ponenti Lapen phumen ing tiarong tum pen jasimer suarlo mate paya tum pen stami non ki do bom BJP sarkar tum phan lapen da KarbiAnglong Thomas Council ki chari pon man ki do Dr. Pilram Rong hanga phan kaching thuramu abang nang pivek nang ji mate nang claim pivek nang ji pusi chuning ripon tang te lang litum pen kaning ji pon alam thile ang ton pen arjusina Jakhong achiklo tarik hini sitami nitum na so kepang thira sai cleanliness right drive asai nitum nang claim lo nasi puthot pini nitum labang so sai kedeng bongela lo je pini KarbiAnglong nang ki lut a get pen nang chenglok pini nitum rong an labang so sai kepang thira sai kedeng gela lo je dak nilitum kajronga aduya hoy along kidodun dak picnic spot aputhak nitum bikhek bangela lo je dak nitum bangke picnic spot ahin ladak bangke nilitum pudam lo bonte ningkreng barla sitami dak porjotok nang kiju yatum dopik lapen dak nitum chimatha danlo nitum aladak laso committee keseng thekthedet aposinil tum halso bangso ahu sitami niltum nang klempon thekthedet lo sitami non ove kimi nilitum matha pensi je laso committee jong silitum seng lo pulongte ilitum adim akiklar mate isia ang thekemi ilitum phan bang ichi than pon pupusini tum matha ponsi laso asai nitum dengpon lo phumening ti village development ahin peniritum chingrum si ise committee bonai sinitum mane kepaklar ria saini tum denglo la penitum peklar ponlo la pen chukidam tang pentamena tum theklong thai lo tum claim lo la penon ke nitum an achiklo jon wang nai tum claim ki claim yu phani tum nutin ta menitum chisiglo bon sita me nona phongba asaboni tum tong se kona ko lo athema ilitum council ilitum jitu CM alang ligi wang proposi tum ningarong lo PBDC committee penta lape alang liwang lo bote ilitum phan mission develop na pikang ye phan ni tum bangke chonghong prong lo lasi lape na pas tami ni litum la bangso committee along committee tum nang kitang room mane ni litum phan la pini chor pukali ni litum achiklo jon bang tami ni litum la bangso kapang phir asai ban ni litum claim ponji lape la bangso ki claim anggong long ni litum adun tin lape na humtin atum sami ni ngarong pen ni litum deng pon la bangso sai ke la sini litum lan so si ki claim ponji lape ni litum rong aphan klar chen klar bor pen do long nang ji lape ni litum la son si erong yong si klar chen lo polo tangte piloma lada ko hora phumyan tiarong ke piloma la son si out country tum ke wang sami tu pik aposinili tum arong yong si klar clay polo tangte ke wang dia tum sami aning samse dat pola sila so putha ka bang committee tum peneli tum aphan piloma nang ke than pon mate ke pang dak pen tum phanang ke pang room ke lalo ni tum ke mang ke la bang so ke pang thira bang ke ni tum mane achiklo jon wang sini tum claim ponji lalo News report KarbiAnglongLIVE Hamren Regional Karbi Film Society abitung atom pen malini teron piaphan ahem humri tamsi karchu ajai me kedeng
West Karbi Anglong Hamren Rong Sopi District MP Hamren Municipal Board ki parlo Ward number EC Rong Karbi Jeng Yarong Amika Ranjit Terona Sopi Sami Malini Teron Pi Mega Miss India Surihini Rain Korapho Guwahati Long RJ ki Meka Chepati Long Kilong Tuna Jok Ningkarong Kacheho Karchu Dam Japhan Hamren Regional Karbi Film Society Mate KFS Amepu Suresh Terang Kong Chunbang Khorsing Kro Pangrum Chunbang Joy Singh Hanse Rap Chunbang Bronson Terangatum Ahem Humri Damsi Mira Pula Pen Karbi Puho Pen Archu Damsi Hirjumi Pipa Jertekan Tangte KFS Atum Pen Ar Hirjumi Kipi Kipa Jeralam The Arju Iksina Karbi Aratapan Nong Nam Nangkawan Pithe Gapot Tasi Ilitu Malong La Ansuse Kithe Kiri La Pen Alanglong Pacar di Dun Pen La Son Thot Amunit Duuna Lang Apollo Lasi non alang li Japon lopot lasi anso se alang lilong pacar li dunje phanta lasi alang li ta hangpon nangpo lapen anso se Karbi khaita suri armung le kupede tame haru armung ke ili tumta nong nam nang jume sen nang pe wan thegi pan ke alang li Japon nangpo Hamren West Karbi Anglong AMP along penmasi kini Miss Malini Teronpi alang li hinpen India angkang pilong mana alang li kecepati dun Miss India kecepati dun long pen alang li misen Karbi K lapen Karbi Anglong aphanchot kali Assam aphananta alang li sinong mewan pidelok nike lase alang li phan nitum Karbi Film Society asong hinpen Hamren aru hinpen nitum adak alang li phan nangkarchu Ajai mega pansini tum dagwang iglo. Malini Teron Pi alang li Miss India alang li bangso keng kam kimi keng kun kimi kacior on thegapot alang li tun Karbi Aratapan isenong me kithedung nong me kewan pi thegapot alang itung dak hem hom isi apia po lapen alang tum samila bangso awar sai kithodun thegapot lapen alang tum kacepaduk pen alang li supi aphan labang soking kam kapacior on thegapot ni tum Karbi Film Society hin bisamila tum aphan ni tum kachuru pajirlo Hamren Pen Daniel Hi KarbiAnglongLIVE Pinia Birta Galapansi Kang Ton Poniklo Karno